Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны еилаԥсоу алхратә системахь аиасра аҽазыҟанаҵоит. Аԥхьаҟа апарламент адепутатцәа рхыԥхьаӡара еизырҳахоит 55-ҩык рҟынӡа. Изеиԥшроузеи сынтәатәи аҽаҩра? Иааигәахеит ацитрустә машәырқәа рҭагалара аамҭа. Абзиабара апоезиаҿы: аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рлирикатә аԥҵамҭақәа еидызкыло ашәҟәы иахьа аӡыргара мҩаԥысит. Анхацәа ирымоу абаҳчақәа ирыҵаркуа адгьылқәа рзы ашәахтә аԥыхразы азакәан рыдыркылеит иахьа Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанутәи аилатәараҿы. Иара убас адепутатцәа рыдыркылеит азакәан акоррупциа алмыршаразы. Аилатәара аҟынтә ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Амшхәаԥштәаҿ иарбан жәа-зҵаарак. Раԥхьа адепутатцәа ирзааҭгылеит Аконституциатә закәан аԥсахрақәа ралагалара. Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу аконституциатә реформақәа рзы акомиссиа иҟанаҵаз ажәалагалала, актәи аԥхьарала ирыдыркылеит Жәлар Реизара адепутатцәа рхыԥхьаӡаразы азакәанопроект. 55 рҟынӡа еиҳаратәырц ргәы иҭоуп адепутатцәа рхыԥхьаӡара. Уи аԥсахрала иазыԥхьагәаҭоуп иара убас еилаԥсоу алхратә системахь аиасра. Усҟан 27-ҩык адепутатцәа алырхлоит амажоритартә системала, 22-ҩык еиҟараны аизшара асистемала. Ажәахә ҟазҵоз Валери Агрба иажәақәа рыла, уи иабзоурала Жәлар Реизараҿы иҟалоит апартиақәеи араионқәеи рхаҭарнакцәа. Алхҩы алшара иоуеит апартиақәа ирыдыргало асиақәа рзы абжьы ҭира, мамзаргьы хаҭала ииҭаху кандидатк ибжьы иҭара. Абарҭ ԥшьышықәса рыҩныҵҟа шәкымкәа, ҩышәымкәа азакәанқәа шәыдышәкылахьеит, аха иахьатәи азакәан, иҳадаҳкыло азакәан, хадратәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, абри азакәан анҳадаҳкылалак нахыс, иахьа уажәы актәи аԥхьара иҟоуп, аха ахԥатәи аԥхьара аҟынтәи анҳадаҳкылалак нахыс, иара аполитикатә ҭагылазаашьа хәыҷы-хәыҷла аиӷьтәрахь аҽаԥсахуа џьысшьоит. Избанзар, иааго, иара азакәан аҟны изааго ауаажәларқәеи апартиақәеи, иара апарламент ахь рааиреи реизыҟазаашьақәа даҽакала иҟанаҵар ҟалоит. Аҩбатәи аԥхьарала аилатәараҿы ирыдыркылеит Аконституциатә закәан аҭыԥанқәа рҟны ахала анапхгара аҭаразы аԥсахрақәа. Уи ала араионқәа рҿы аҭыԥантәи анапхгаҩы икандидатура Аԥсны Ахада араионтә еизара ирыдигалоит, мамзаргьы араионтә еизара анапхгаҩы ихьӡ рҳәоит. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба иазгәеиҭеит, адепутатцәа ирыдгало аԥсахрақәа ҳҭагылазаашьа иақәшәоит ҳәа. Представительский орган и исполнительный орган. Абарҭ рфункциақәа уажәраанӡа ишҳамаз еиԥш, еилахәаны ишыҟаз акәымкәаны, ауаҩы еилиргаратәы, дара аус зугьы еилдыргаратәы, дасу иус ахьыҟоу, абас хықәкыс иаҭан акәын апроект шышьақәыргылаз. Ҳаргьы макьана рацәак ҳамшәыц ҳәынҭқарраҵас, шьапы ҳақәымгылац. Абри азакәан сара сақәшаҳаҭӡам шьҭахьҟа ҳазго закәануп ҳәа, избанзар, абри иахьа иҳадаҳкыло азакәан аҳәынҭқарра амчрақәа шьақәнарӷәӷәоит. Иахьазыҳәан Аԥсынтәыла аҭагылазаашьа иҟоу иаҳа иақәшәоит ҳәа агәаанагара сымоуп сара. Избанзар, амчрақәа иахьа иаҳшар, мамзаргьы еилахәаны ишыҟоу иаанҳажьыр, хәыҷык аиԥҟьарақәа ҟалоит, хәыҷык акәым, кыр ианыԥшыртәгьы иҟалоит, аҭышәынтә аҭагылазаашьа, аҭышәынтәалара азҵаараҿы. Адепутат Ахра Бжьаниа игәаанагарала, урҭ аԥсахрақәа рыла аҭыԥантәи амчрақәа ироуам иззыԥшыз ахьыԥшымра. Адепутат Кан Кәарҷиа аилатәараҿы дрылацәажәеит апроектқәа ҩба: адгьыл аԥара ахшәаареи адгьылтә шәахтә ашьақәыргылашьеи. Ирҭбаауп ашәахтә ашәара аҟынтә зхы иақәиҭыртәу арсиа. Убас ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра ирымоу адгьыл 0,25 гектар ирыҵаркуазар, уи азы ашәахтә аԥыхуп. Абри азы азакәан рыдыркылеит Жәлар Реизара адепутатцәа. Аҵыхәтәантәи аԥхьарала аилатәараҿы ирыдыркылеит азакәан акоррупциа алмыршаразы, иара убас уи иахьыԥшу егьырҭ азакәанқәагьы рыԥсахрақәа. Аԥхьатәи аԥхьарала ирыдыркылеит азакәанопроект иназыҵҵо ахәԥса ашәахтә азы. Адепутатцәа маӡалатәи рыбжьы ҭирала аинышәаратә аӡбара аӡбаҩцәас иалхуп Кама Арсҭааԥҳаи Асида Џьениаԥҳаи. Аилатәараҿы ирыхәаԥшын иара убас егьырҭ азҵаарақәагьы. Амра Мҷыԥҳа, Ельдар Дамиров, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла жәлар ракзаара амш инамадан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба адныҳәаларатә шәҟәы изишьҭит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин. Ишәыдысныҳәалоит шәареи милаҭ рацәала еилоу Урыстәыла ажәлари жәлар ракзаара амшныҳәа. Шәара шәнапхгарала Урыстәыла дырҩегьых иӷәӷәоу ҳәынҭқарраны ахы аанарԥшит. Атәыла асоциал-економикатәи аполитикатәи ҿиараҟны аихьӡара дуқәа аарԥшуп. Ари амш азы ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аихьӡара дуқәа, Урыстәыла ажәлар зегьы аҭынчреи аизҳазыӷьареи ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистр Виачеслав Чрыгба диԥылеит Британиа Ду иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра ҳаҭыр зқәу аконсул, Лондонтәи ауниверситет Мрагыларатәи Африкатәи аҭҵаарақәа рышкол апрофессор, адоктор Џьорџь Хьиуит. Џьорџь Хьиуит ҳтәыла адәныҟа политикатә усбарҭа ахада изеиҭеиҳәеит ҳаҭыр зқәу аконсул иаҳасабала Британиа Ду имҩаԥиго аусура атәы. Аиԥылараҿы ирылацәажәан Аԥсны жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа аиӷьтәра азҵаарақәа, иара убас мраҭашәаратәи Европаҿы Аԥсны адипломатиатә усура арцыхцыхразы иҟоу апланқәа. Иааигәахеит ацитрустә шәырқәа рҭагалара аамҭа. Аплантациақәа жәпакы рҿы амандаринақәа реизгаразы аҽазыҟаҵарақәа цоит. Изеиԥшрахозеи сынтәа аҽаҩра? Уи атәы еилылкаауан Альбина Жьиԥҳа. Араса ашьҭахь ақыҭанхамҩа знапы алаку рзы ацитрустә аамҭа ихадаратәу акы акәны иҟоуп. Ноиабр мза аҽаҩра аҭагалара иаамҭоуп, аха аплантациақәа зтәу макьана уи рҽазыркуам. Сынтәа аарҩара иахҟьаны ацитрустә шәырқәа абжьааԥны еиԥш иҟамлеит. Аҽаҩра маҷхоит, азгәарҭоит агрономцәа, амандарина ахаҭабзиарагьы усҟак иҽеим. Гәылрыԥшь араион аҿы ацитрустә плантациақәа ԥшьба ыҟоуп, урҭ зегьы хаҭалатәи ахархәарахь ирыҭоуп. Иааидкылан 235 гектар рҟынӡа рыҵаркуеит. Гәылрыԥшь араион ахадара ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы Рафик Григориан иажәақәа рыла, сынтәа 1500 тонна рҟынӡа аҽаҩра аҭаргаларан иҟоуп, уи ҵыԥх аасҭа акырӡа еиҵоуп. Афирма Софиа Гәылрыԥшь араион аҿы ацитрустә шәырқәа ахьырааӡо ируакуп. Араҟа 40 000 шьапы инареиҳаны амандарина еиҭаҳауп, аха дара зегьы акыр шықәса рхыҵуеит. Афирма аусзуҩцәа есышықәса аиҭаҳатә ҿыцқәа архәоит, аха макьана аҽаҩра рнаҭартә еиԥш иҟам. Ацитрустә фирма Софиа аусзуҩ Славик Анқәаб иазгәеиҭоит, сынтәа аҵлақәа ишақәнаго еиԥш ишыхәшәтәызгьы, ианаамҭаз ақәа ахьырмоуз иахҟьаны аҽаҩра маҷхеит, амандарина ахаҭагьы ссоуп. Аарҩара акымзарак ҳԥырхагамхеит. Август, сентиабргьы зынӡа ақәа млеиӡеит, ари субтропический, значит, субтропика иатәыми, аҵлақәа аӡы рҭахуп ҳәа исжәыхәаԥш, ҩымз аҟаӡам, сынтәа ҩымз ақәа млеиӡеит. Ҳԥырхагахеит ирацәаны, аха, ну, хәыҷык ауп. Ақыҭанхамҩа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, сынтәатәи ашықәсаз аҽаҩра шбеиамгьы, рџьабаа башамхеит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Альбина Жьиԥҳа, Алықьса Гәыха, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭанхамҩа аҿиара атема иалацәажәоит уаха ишиашоу ицо адырраҭара «Агәҭыхаҿ». Уахатәи ҳапрограммаҿ убасгьы ажәабжьқәа рышьҭахь шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи ауаажәларратә палата алахәылацәеи реиԥылара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа. Аҟәа араион Басла ақыҭан ирбеит ақалақь Сергиев Посад инхоз Урыстәыла атәылауаҩ иԥсыбаҩ. Апрокуратура хадаҿы изларҳәаз ала, иахьа ақыҭа анышәынҭрақәа рҿы ирбеит ахаҵа иԥсыбаҩ зҭаз амикроавтобус. Излеилкаахаз ала, уи Москватәи аобласт Сергиев Посад инхоз Виачеслав Карпов иоуп. Иара ишьҭахьала тапанчала еихсны дшьын. Аҟәа араион апрокуратура ашьауӷатә ус хацнаркит ҳәа аанацҳауеит апрокуратура хада апресс-маҵзура. 75-ҩык аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рлирикатә ԥҵамҭақәа еиднакылеит иахьа зӡыргара мҩаԥысыз «Бызбоит, бызбоит, бзиа бызбоит» зыхьӡу ашәҟәы. Арҿиаратә еиԥылара иалахәын ҳкорреспондентцәагьы. Арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥысит ааигәа иҭыҵыз «Бызбоит, бызбоит, бзиа бызбоит» захьӡу ашәҟәы аӡыргара. Арахь иааит аҵарауаа, ауаажәлар, ашәҟәыҩҩцәа, астудентцәа, аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа. Ари ашәҟәы еиднакылеит 75-ҩык ашәҟәыҩҩцәа раԥҵамҭақәа. Ахәылԥазы аартуа иазгәаҭан алирикатә ҩымҭақәа реизга зну ашәҟәы ишхәарҭа ду еиҳарак аҿар рзы. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабы Анзор Мықәба иқәгылараҿ дазааҭгылеит ашәҟәы аҭыжьра хықәкыс иамоу атәы. Абас апоезиа иазку, абзиеибабара иазку, аҳаҭыр иазку ала Анцәа ҳаиқәиршәалааит. Убри амҩа ҳанылар, иаҳа ҳиеиӷьхоит, ҳаԥсынҵрагьы духоит, ԥхьаҟагьы ҳцоит. Алирикатә поезиа хазшәҟәны иагьҳамаӡам. Иалырԥшааит, ишырҳәаз еиԥш, ргьамала, даара ибзиангьы ргьама бзиоуп уҳәартә еиԥш, убыс еиҿкааны иҟаҵоуп. Иӡыргаз ашәҟәы «Бызбоит, бызбоит, бзиа бызбоит» аредактор хада Анатоли Лагәлаа иҳәеит аԥсуа сахьаркыратә литератураҿы алирикатә ҩымҭақәа раԥҵара ишацҵатәу. Егьырҭ ажәеинраалақәа рҿгьы ҳаԥсуа лирика иҭылҵоу ҳпоетцәа гәыԥҩык ражәеинраалақәа рцыԥҵәахақәа. Иахьа абра иаҳҭоу, зааирагьы даара ҳаигәырӷьаз ҳкомпозиторцәеи ҳашәаҳәаҩцәа бзиақәеи Кәасҭа Чынкьалиеи, Анатоли Алҭебеи, Изольда Кәыҷбериаԥҳаи сара апоезиаҿ сахьааҭгыло, дара амузыкаҿ ишацырҵо агәырӷьаны сыҟоуп. Аӡыргараҿы алирикатә жәеинраалақәа ирыԥхьеит Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Аԥсуа бызшәа арҿиара аҳәынҭқарратә фонд аиҳабы Гәында Кәыҵниа лықәгылараҿы илҳәеит ари аҩыза ашәҟәқәа рҭыжьра абызшәа арҿиаразы ишыцхыраагӡа дуу. Аԥсуа лирика даара иҳараку лирикоуп, ицқьоу лирикоуп. Ауаҩы иара ахатә цәаҩа, аԥсуа ибзиабара, иара ицәанырра шаҟа деиҷаҳан иааирԥшыр илшо, убри ала еибаркуп ҳәа сгәы иаанагоит. Адунеитә поезиаҿы акырӡа зҵазкуа аҭыԥ ааннакылошәа сыҟоуп. Иара ахаҭа аполиграфиа даара ибзиоуп. Арҿиаратә хәылԥазы аиҿкаара рыбзоуроуп амобилтә еимадара А-Мобаил. Абас еиԥш иҟоу ашәҟәы аҭыҵра ҳара даараӡа ҳгәы иахәеит. Иазгәаҭатәуп, нас, ари ашәҟәаҿы ишкьыԥхьу Дырмит Гәлиа инаркны уажәы аҿарацәа апоетцәа рҟынӡа рыбзиабаратә жәеинраалақәа. Ҳгәы иаанагоит, абри ахәылԥаз иалахәу, мамзар аӡбахә заҳауа, иара ашәҟәы знапаҿы икны иаԥхьо дызусҭазаалакгьы игәалашәараҿы ишаанхо аԥсуа поезиа иреиӷьу абзиабаратә жәеинраалақәа. Аха агәра згоит, ҳазҭало ашықәсазы, иара анаҩсгьы абас еиԥш иҟоу аусқәа шеиҿкаахо, ҳаргьы хымԥада адгылара ҳҭоит. Ашәҟәы «Бызбоит, бызбоит, бзиа бызбоит» атираж 300 цыра ыҟоуп. Ахәылԥаз хыркәшан аконцерттә программала. Милана Адлеиԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашьапылампыласразы КОНИФА ачемпионат мҩаԥгахоит Аԥсны 2016 шықәсазы маи 30 инаркны ииунь 6-нӡа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны ашьапылампылтә федерациа апресс-маҵзура. Иҟоу адырраҭарақәа рыла, иазхаҵам ашьапылампылтә ассоциациақәа рконфедерациа адунеи зегьтәи ачемпионат иалахәхоит 12 команда. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит мраҭашәарантәи иааиуа иԥхоу аҳауа ԥха. Маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Ҽынла аҳауа ԥхара 20 градус ыҟоуп, аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит, ашьхара аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аиԥха уахынла 5 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 3 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит аҳауатә лашәшәақәа рыда. Лаҭа уахынла 5 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гал уахынла 10 градус, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 7 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 10 градус, ҽынла 19 градус, Гәылрыԥшь уахынла 10 градус, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 11, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Пицунда уахынла 10 градус, ҽынла 19 градус рҟынӡа. Гәдоуҭа уахынла 11, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 12, ҽынла 20 градус. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 11, ҽынла 20 градус рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара 19 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара ԥсыҽуп, 25-55 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Абри ауп иахьазы. Шәахьыҟазаалакгьы шәзеиӷьасшьоит аманшәалареи аихьӡарақәеи. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.